A bini ku bo gosa, bo ta gosa Byron, e hoben autista ku nan a lezir. Byron ta un di esnan ku lo hiba palabra, huntu ku Kay tambe, ta un chohe tambe ku a bini. Anto nan ta bai splika kiko tur Aruba hasi te ku awor den parti inklushon, aseptashon ku ta hopi importante, pero tambe den e plataforma, por sierto, pa nan progreso. So hopi bes nos ta wak ey pais ta bon, nan ta pro, nan a firma yen akuerdo, pero realmente esaki a wòrdu ehekutá? Esei ta lokual ku nan ta hiba palabra, kual ta hopi agradesido pa loke tin aworakí, pero nos falta hopi mas. Hopi mas pa nan tin un bida atrobe bon i den e parti akinan mi ta bezig tambe hayando konfirmashon pa otro siman, nos papia den e parti di enseñansa, e ta un. Pasobra e parti social tini, tin e parti atrobe, manera mi a menciona, di educacion y inclusion. Pero e parti di educacion ta hopi importante, Ivan, pasobra aki ta unda cu bo ta yuda e persona, e autista prospera. E mester su educacion, nan ta tuma baran tiki mas tempo, riba tur tin nan tempo, Pero si bo duna nan un plataforma kaminda ku nan por sigui studia i progresá, esei ta importante. Anto ainda nos Aruba Einan nos no ta tene pega un ainda. tiki, no? Einan nos ta Sí. pega un tiki pasobra hopi biaha den hopi di nos kombersashonnan ku miembronan di diferente organisashonnan bo ta tende e tema aki. E ta e tema ta kuminsá di mucha, pero te na sierto edat. Pero ora e e mucha òf e hóben aki krese bira mas grandi, kiko ta pasa? Kiko tin? Exacto. Kon pa sigui? I i mi ta asina kontento manera ku bo menshoná nòmber di Brai Byron. Tremendo e e kabayero aki a I Byron su a trayektoria ta pusha bai largu, dilanti. sí, largu. Fantástiko. Pero danki atrobe na un tremendo mama ke tin ku ta push'ele. Danki atrobe na juffrouw en meneernan ku sí ta kere den muchanan aki. Pasobra mi tin ku bisa lamentablemente no ta tur ta kere den nos hobennan. Ami komo mayor di un mucha autista mi a pasa den dje un kaminda di krus di bèrdat pasobra e sistema ainda no ta full in place pa duna e muchanan aki e desaroyo ku nan meresé. Pasobra nos ta debe nan esei. Niun hende no tin limitashon Ivan, esei mi ta bisa semper, e limitashon ta nos ta pone pa nan. I esaki ta ainda mi ta vosiferá i mi ta boga pa un dia por wak e sistema di edukashon tambe na un nivel ku nan tambe por sigui studia, nan sa, nan tambe por sigui prosperá i no keda ta stagná. Anto esei mi ta wak hopi den e sistema normal mes di edukashon, mi sa ku tin hopi problema, mi sa ku tin hopi kopa drecha, pero ku nan tambe por prosperá, esei lo ta mi deseo komo mayor, pasobra mi sa ku hopi mayor ta struggle ku esaki. Kei mes ku ta un di esnan ku a bai awor aki Merka pa representá tambe Fundashon Autismo, pero pa papia komo mucha speshal, a logra yega te havo. Anto esaki ta algo grandi, shona. Pero e sistema, nan ta hayando hopi contratiempo y esey ta lamentable ora bo ta scucha key mes ta splica, su mayornan ta splica di esaki, Fundacion Autismo ta splica con tin cierto, ta bisa atrobe bot uit Ivan, cierto mayornan cu ta para trae nan yu, nan ta pusha nan, nan ta motiva nan, pero ora nan yega na e sistema di scol di enseñansa normal, Esaki no ta para Einan, einan, einan Esei ta kosta kosta si mi hopi doló. Pasobra bo ta yamá primeramente e ta un vokashon bo tin pa bira maestro i bo mester por kere den tur mucha. Ounke kisas e ta tuma bo un tiki mas tempu pa yud'é, pero ta p'esei bo a bira maestro, pa bo por duna tur ku tin pa yuda tur mucha. Doesn't matter si e tin un tempu lihé pa studia òf unu un tiki mas slow, pero E idea ta pa bo yud'é. Einan ta e punto, no? E banda na e punto ku e no ta e no ta bira komo mester un maestro spesial p'esei so. I esaki ta kosnan ku ta pasando den nos komunidat. Ta pasando tur tur dia, Ivan, i mi ta bisa, nos no por para bisa nos ta selebrá esaki, nos ta pro inklushon, pero nos sistema ta pegá. Anto nos tin ku hasi plataforma akinan unu ku ta bai outomátikamente ku tur hóben, doesn't matter ki atrobe e tin, E tin derecho di progresá. Exactamente, derecho cu nos tur tin, e ta skibi den nos derechonan di mucha. Anto e luna aki ta trata, por ehempel, derecho di stop abuso contra muchanan, e derecho di cada mucha tin derecho, por ehempel, na enseñansa, na educacion, na un cas, un hogar, derecho di hopi cos. Pero realmente nos ta cumpliendo cu esaki? Y no mi no ta papiando ki nan atrobe di tur mucha nos ta bisa nan normal, tur mucha special tambe tin derecho di esaki. Exacto. Un luna hopi importante e luna aki di april, manera nos ta mira tambe un otro un tema cu nos por papia oranan riba dje ta e luna di concientisacion over di aborto, si of no. Tambe ta un un cuestion cu ke ta bay ta bole bin den den boca di hopi politiconan, especialmente na parti di Merca cu ta. Na e momento aki ta den e temporada di campaña atrobe y bo ta mira cu e politiconan ta bolbe sali cu e tema aki. Y por cierto den riba un dia manera awe den historia nos tin un segmento especial di esaki djabièrnè awo dia sinku caminda ta un di e dianan cu ta tin e marcha e manifestacionnan grandi a tuma lugar pa cu esaki concientisacion y esaki ta duna influencia riba mundo completo. Korekto. I awe nos ta hopi agradesido un bes mas ku abo ta huntu ku nos. Kòrda riba YouTube tambe bo por follow nos, bo por wak tur nos edishonnan. Si abo a pèrdè un, bo ke bai wak un bèk òf esaki mes, bo ta bisa, ai, mi por un pida so, pero mas aki rato mi ke wak e. Bo ta subi YouTube Telearuba i nan bo ta haya tambe nos mainta tur su edishonnan ku abo tambe por disfrutá trankilamente di nan. Hopi bon, den ya ku nos ta preparando pa kuminsá, nos tin algun hopi invitado pa e dia di awe. Awe nos ta kombersá te papia. Awe nos tin hopi invitado, manera semper. Pa kombersá, entre otro tin kanshonnan nobo ku ta keda estrená i tin otro aktividatnan ku ta na kaminda, diferente instansianan ku ta bin kompartí ku nos loke nan a prepará pa e temporada aki. Nos ta kla pa kuminsá? Nos ta kla pa kuminsá. Nos bai ariba un dia manera awe den historia, manera ku nos a bisa, awe nos ta tres di aprel. Laga nos kompartí un rato un momento interesante kaminda nos a bai den e bahul di kosnan ku a sosodé. I nos a kompilá algun informashon interesante ku nos kier a kompartí huntu ku bo. Ban wak e edishon spesial aki riba un dia manera awe, tres di aprel, den historia. Awe nos ta na e di tres dia di aprel, riba un dia manera awe den historia. A tuma lugar dos invento importante, e introdukshon di e promé kòmpiuter portátil i e promé yamada via telefon mobil. Dos avion ta logra bula pasa pa promé biaha riba e tòp di e sero mas halto di mundu. Nos ta kla pa presentá bo e segmento spesial riba un dia manera awe den historia. Despues di a warda riba e dia mas perfecto cu un tempo cla y favorabel, riba un dia manera awe na diesnuebe 33, un hazaña remarcabel a tuma lugar, e prome vuelo pasando shen pia riba e cero mas halto di mundo, Mount Everest, ku ta midi 31 mil pia, ku dos avion ku a haña nòmbernan a Westland Wallace i Houston Westland, ku motornan spesialmente modifiká piloteá pa Lord Clydesdale i David McIntyre, akompañá pa dos opservador ku nan trabou tabata pa dokumentashon riba potrèt i filmashon, Stewart Blecker i Sidney Bonnet. E vuela a kuminsá pa ocho ora i 25 di mainta. Despues di nuebor, nan ta yega na altura di 31,000 pia, pasando riba Lhotse, e di kuater sero mas haltu di mundu. Kondishon di aire tabata fini i a okashoná ku dos avion a pèrdè 1500 pia di altura. Na un momento kòrtiko, Bonnet a pèrdè konosementu i a eksperensiá un dolor di stoma i ta stòp ku filmashon. Sintá den e kabina, e ta diskubrí un lik den su liña di oksígeno. Di biaha e ta mara un lenso rònt di e lik pa mantené e fluho di oksígeno i ta kontinuá ku su trabou sin pèrdè konosimentu. Pa sinku pasá di dies, tur dos avion a pasa mas o ménos shen pia riba e kumbre. Sin embargo, e kalidat di e potrètnan tumá den e promé buelo pa motibu di e situashon di tempu no a logra pa tin un bunita imágen. Nan a disidí di hasi e di dos buelo. Nan ta logra esaki riba 19 di aprel ora e kondishon meteorológiko tabata kla i e biaha aki sí nan por a haña potrètnan di un kalidat mas haltu. Hopi biaha sa pasa ku loke nos ta mira den pelíkula, kaminda e arte di sinematografia ta presentá un senario di teknologia ku ta manera un fantasia ku despues di algun dékada ta bira realidat. Na 19 22 tabatin un publikashon di un pelíkula mudo titulá Eve's Wireless, ku ta mustra e promé telefon sin waya di mundu. E telefon tabata un kahita kuadrá i konektá na un paraplü ku a sirbi komo antèna. Ta imposibel pa imaginá awendia un bida sin un telefon selular. Pero pa bo sa ku e promé yamada di telefon sin waya a tuma lugar riba un dia manera awe na diesnuebe 73. Sera konosí ku su inventor, Martin Cooper, un ingeniero elektróniko pa e gigante den telekomunikashon Motorola, pará riba asera den kayanan di Manhattan ku un aparato di un tamayo manera un blòki di paver i ta hasi historia, hasiendo e promé yamada públiko via un telefon selular. E momento aki a marka nasementu di telefon selular i a kambia pa semper e manera ku hende ta komuniká. E promé selular tabata pisa 2.5 liber i un grandura di 11 inch. Cooper su vishon a ekstendé mas leu ku telefonnan pa outo, ku ya tabata birando komun den e siudatnan merikano. E tabata kere den libertat di komunikashon na kualkier momento i lugá i ta proponé pa krea un aparato ku ta realmente portátil. Riba un dia manera awe na 1981, mundu tabata testigu di e debut di Osborne One, ku tabata e tempu ei e promé kòmpiuter portátil mas sofistiká riba merkado, kreá pa Adam Osborne, ku a keda riba merkado komersial pa dos aña promé ku nan a deskontinuá su produkshon na 1983. Su operating system tabata e plataforma Control Program for Microcomputers, CPM 2.2. E tabata pisa 24 liber i mei i su preis 1795 dòler. Apesar di su peso relativamente pisá i su tamaño di pantaya limitá, Osborne One a marka un salto signifikante den informashon portátil. A habri e kaminda di inovashonnan despues ku eventualmente a kondusí na e komputador portátil elegante i lihé ku nos tin awendia ku nos ta yama laptop. E di kuater entrega ku tabata eksitoso na entrada pa wak sine na Hollywood di un presupuesto grandi tabata The Fast and Furious. A keda estrená riba un dia manera awe na 2009 na Merka. Manera por a spera, e a kibra rèkòrt di box office e dia aki i a keda klasifiká komo un di e pelíkulanan di outo ku a gana mas Plaka riba e promé dia den teaternan di sine. Medio ta informa nos awe djarason 3 di april ku nos tempo pa awe ta parsialmente te basta nublá te den oranan di atardi pa nochi lo tin ménos nubia. Pa mayan nos tempo ta mustra ku ta bai mucho mas mihor i e lo keda generalmente seko. Biento ta varia un tiki for di direkshon pariba ku forsa di biento entre 28 pa 40 kilometer pa ora i por spera ráfaga di biento den oranan di merdia pa nochi te 50 kilometer pa ora. E situashon general no ta spera mucho kambio notabel den e tipo di tempu ku nos tin aktualmente. Un área di preshon haltu riba Lamá Atlántiko lo sigui dominá e tempu den nos region. Esaki ta mantené biento moderá te duru, tin biaha ku ráfaga. Humedat disponibel den nivelnan mas abou di atmósfera ta duna chèns masha chikito pa yobida den oranan di mardugá pa mañan mainta tempran djaweps. Pa loke ta molèster di e stòf di Sahara e dianan aki no tin muchu molèster, pero ta mustra pa e djabièrnè aki nos lo tin un otra ola di stòf ku lo tapa e islanan ABC. Kondishon di lamá na kosta zùit ta trankil ku olanan entre un ku dos pia. Na e kosta pabou for di nos hotèlnan chikito te rònt di Westpunt lamá ta moderá ku olanan entre kuater ku sinku pia. Solo ta baha awe e djarason seis or i 51 i ta sali bèk maña mainta seis or i 34. Nos mainta informativo i tempo ta sera na e momento aki. Nos ta kla pa kuminsá ku nos promé guest. Nos ta kombersá ku Fabian. Fabian Ras ku ta konta nos un poko di e ambiente típiko. Djis ora nos ta bèk. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Pa tur e giranan, bueltanan i momentonan desisivo di bida, RBC. Ui. Supper de Lord, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo, pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Contento di tin bo hunto cu nos y ta bo ta join esaki ta Nos Mainta. Nos ta cla pa cuminsa cu nos invitadonan pa e dia di awe, awe djarason 3 di april. Nos prome invitado ta señor Fabian Ras, kende na e momento aki ta presidente di e fundacion di nos Tipiconan. Y nan tin un aña caba ta haciendo diferente actividad pa asina aki trece bek E músika típiko ku ta algu masha úniko di nos i muy en partikular pa yena esaki den nos hóbennan pa sigui ku e tradishon aki, pa sigui toka e músika ku ta ku ta di nos mas ku ta posibel. Hopi di e típikonan ya no ta eksistí mas pasobra ya nos nos integrantenan, nos músikonan ta bira grandi i ta tempu pa pasa esaki over na nos hóbennan i kos ta mustra ku e ta bayendo den e bon direkshon. Fabian, bon dia. Bon dia. Contento di tin bo manera semper den nos programa pa nos paña asina aki un un adelanto con cos ta bayendo. Si, ta un placer pa ta den bo programa atrobe. Bon dia na tur bo televidentenan. Fantastico. Fabian, nos a cuminsa un otro aña cu un programa bon prepara pa henter e aña pa mantene actividadnan den nos barionan. Corecto. Con cos ta bayendo? Nos tabata tin e prome actividad cu ta den Centro di Bario Brasil. El a bay hopi bon. Nos tabata tin basta muchanan yong presente pasobra nos a usa un grupo di baile huvenil y infantil huvenil cu a si a atrae basta basta hendenan hoben cu ta locual cu nos ke mira tambe na e actividadnan pasobra manera bo a menciona poco poco nos tipiconan hopi di nan ta birando inactivo door di. e edat ku ta subi di e integrantenan. Korekto. Anto ta ta difísil pa e gruponan haya remplasante. Bo no ta haya remplasante asina fásil. Foral ariba e tereno di típiko. Nos tin un kasi un mas ku un aña kaba ta kombersando riba e tema aki. Kon e desaroyo ta ku tempu nos kuminsá pasobra sigur mi awor aki bo mes a ripará ku tin mas asistensia. Nos hendenan ta bayendo atrobe ora ku bo sa hasi un yamada, tin un aktividat, nos hendenan a kuminsá haña mas konfiansa, hey, nos t'ei, nos tin ku t'ei. Korekto. E tin su ups and downnan, no? Un kaminda bo ta haya riba shen públiko. Otro caminda bo por ta bo no yega ni 50, pero ta depende tambe kico tin e weekend ey na Aruba. Na Aruba ta conoci pa tin diferente actividadnan festivo den weekend. Anto ta depende, tur cos ta depende kico tin y kico no tin, pero mas bien nos bishitantenan ta e pensionadonan, ta e hendenan di edad. Cu tambe ta sigui bira grandi. Cu tambe ta sigui bira grandi. Nan tambe unda tur ora e salud ta shen shen. Manera nos hubentud ta papia hoy dia, ke men tin e ta e ta subi baha. Ta subi baha. Pero nos ta satisfecho si den e direccion ke ta bayendo. Ayera mes mi a haya grato noticia atrobe ku tin un tipico den fundacion. Tin si, tin un tipico ta lantando. Mi no por divulga nomber ainda, pero si, mi a comprobá esei di tende ayera, mi a tuma contacto ku e persona, el a bisa mi si. Tur kos indiká, pero no tin un nòmber di e pet típiko ainda, pero nan ta bezig. Esei ta hopi bon pa tende. Korekto, korekto. Kiko ta eigenlik e reakshon entre bo miembronan mes? Kiko nan ta bisa? Eigenlik nos ta un fundashon sin miembro eigenlik. Direktamente nos no ta traha ku miembro. Nos ta djis. E fundashon ta djis pa organisá. Organisá i no laga e músika típiko i e kultura kai. Esei ta nos tarea. P'esei tambe den nos actividadnan musical nos ta inclui un caha di orgel, un grupo di baile, dos tipico awor aki, anto semper sere cu un grupo musical manera antes nan tabata worde yama combo. Esei ta special pa mas. Conhunto. Corecto, conhunto pa e bailamento cu pa cera e festividad di e dia ei. Hopi bon. Kiko ta e plan awor? Nos tin un aktividat e próksimo siman. Korekto. Nos mester tabata tin uno diadomingo awor. Mi tin pa hasi e anunsio ku esei e fecha a wòrdu kambiá dor di problemanan ku nos mes a eigenlijk a krea pa ku nos no por a haya e vergunning, e permiso di polis. Anto esei nos a schuiven pa dia 28 di april. Esei lo bira den. Directamente ta un problema, ta simplemente e dianan di fiesta hopi bia bo ta bo sa bo ta lubida cu ey mester pidi permiso. It's a skip of the mind, no? Pa tur fundacion, tur hende cu kier haci permiso pa cualkier actividad mester entrega e peticion na tempo. Na tempo, corecto. Y si bo no entrega na tempo dentro e tanto dianan cu ta stipula pa esaki, ta pone cu polis no ta duna bo e vergunning pa bo esey. Y e ta na su lugar tambe. E ta cos, ya, ta cosa cu ta pasa y bo no por duna niun excepcion pasobra bo ta traha un precedente cu mañan bo mes no por cu un ley of cu un structura cu bo mes a implementa. Si, corecto. Nos mes ta hopi importante pa esaki. Pa un skip di e dia liber nan, boso a entrega e peticion. Si, nos no tene cuenta cu un Viernes Santo cu di dos dia di Pascu Grandi ta no considera e ta un dia di no ta un dia di trabou, ta un dia di fiesta. Anto dor di esei ora amo bai entrega haci entrega di e peticion, ya meneer ta bisa mi tene ki bo ta dos dia lat mi bo a acepta bo peticion y cu su derecho. Claro, claro. Pero e ora boso a pidié di biaha pa e siguiente siman? Si, ora nos a pidié di biaha pero nos ta tin mas otro Problemanan chikitu ku nos mester regla ku departamento di belasting tambe, mi mester bai DIMP. Mi ta bezig ku DIMP, mi ta spera di haya e e loke nos mester pa dia dies, pasobra ya dia diesdos ta e ultimo dia atrobe pa entrega, hasi entrega di e petishon. Claro. E informacionnan aki ta bai facil toch? E ta bai apesar cu tin tur su contratiempo, pasobra prome cu yega na entrega e peticion tin hopi cos tin cu sucede. Si, si, claro, si. Pero e ta bai, e ta bai relativamente bon pasobra eigenlijk mi tin di bisa cu mi tin un directiva hopi dinamico, hopi, laga nos bisa balente. Nan ta, si nan mes no por. Ku hasi algu pa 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 e ko kana mas lihé, nan ta bin ku idea, nan ta bin ku planning, nan ta bisa hey mihó bo ta check tal kos asina. Ke men e direktiva tambe ta funshonando na la mil mil maravia, entonces esei ta yuda nos ku nos nos ta sigui progresá poko poko, no ku e speed ku nos ta deseá pero sigur sigur nos ta bai I den e paso pa direktiva paso. tin hendenan yòn tambe ku ta partisipando awor aki? No, nos tin nos tin si hendenan yòn den E e boluntarionan. Ok. Nos tin basta hende yon den boluntario, nos a puntra mayoria di nan si nan kier asumi un puesto, tur ta bula pe. Nan ta bisa no, mi ta yuda boso voluntariamente, pero den directiva si mi no ta mi no ta drenta. Pero mi ta kere ku tempu nos ta bai kumsa haya mas mas hubentud ta ku ta interesa. Claro, claro. E ta e ta un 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 topico bien bunita mes pa bo tende musica tipico. Sí. Antes ta tin hopi. Correcto. Ta tin hopi, pero atrobe ora yega atrobe fin di aña bo ta tende e e festivalnan di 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 fin di aña ora drenta temporada di himno y bandera bo ta trende atrobe a festivalnan grandi di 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 musica y e musica tipico tambe. Anto e ora ei bo ta bisa, wow, nos tin hopi talento na Aruba y nos no ke pa nan bai perdi. No, Of no. e musica en general tipico no bai perdi. Corecto, si, corectamente. Anto mi ta kere nos tin un poco trabou pa haci riba e tereno y tambe pa nos purba mantene loke nos tin y claro mehora tambe loke nos tin. Mi ta kere riba e tereno ei nos mester cuminsa wak e futuro di e tipiconan. Kico Fabian ta haña mas falta di dje entre tipiconan cu bo ta experienciando? Reemplazante pa musicante pa tipico. Tur aña nos tin basta mucha yong cu ta termina un of un otro estudio di musical. Na diferente, na tin diferente scola musical cu ta, pero bo no ta haya e mucha nei bin den un tipico. Bo no, ni si bo invita nan of nan no tin tempo. Of nan no ta interesá, mi no sa, pero si algo no sosodé, e anto manera nos a papia ori, e grandinan ta birando mas i mas i mas mas grandi, yega un momento ku nan ta stòp, e ora poko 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 e gruponan tambe ta muriendo. Nan tambe ta muriendo pasobra no tin no tin niun interes pa. Sí, no tin follow up pa pa kambio. Exactamente. Ta, e ta un cos di generacion cu ta pasa pa generacion. Nos tin gruponan actualmente cu ta para, manera nos ta bia me macama den me parkeer, pasobra cu falta bajista of falta un mandolin of un hende pa toca un No kere, pio. e ta pasando tambe den nos nos bandanan local. Local, si, corecto, Bo si, wak tambe. ta algun banda lo grandi tin tene ainda, segun mi ta tres a cuater tin, cu ta e bandanan grandi cu ta sostene, pero bo ta mira un parti di trompetista no tin. Ora cu tin actividadnan grandi cu mester di e trompetista aki, mester busca hende djafó. Corecto, si, ta berdad. E nan tambe, mi no sa kico, mi no sa, mi no, ami no por bisa kico lo ta e problema of kico ta e solucion, pero algo mester worde haci, si. Algo mester worde haci, ok. Mi ta kere bo ta den bon caminda, mi ta spera cu e sigui asina. Pa nos por mantené e músika aki ku ta un bunita músika di nos, ku ta algu di nos. I ta bal la pena pa menshoná ku mas i mas klupnan i sentro di barionan ta interesá. E bia aki mes nos mester a laga sentro di barionan ku a haya aña pasá afó pa nos duna chèns, otro chèns manera nos ta bai Kasibari, nos ta bai Seri Yanchi, òf Seri Yanchi, nos a haya sentro di bario Tangi Leendert. Ku ta interesá tabata tin senti bario di playa esun di playa ei playa Pabou i nos tabata tin stichting rancho pero ta ocho nos tin nos posibilidad pa ocho nos tin pa organisá e fiesta ta ocho nos por organisá pa un aña pasobra e hopi di e direktiva di nos ta den fundashon Chico Harms tambe ku nan Pa celebracion di Dia di Brasil. Ante ora nos ta stop cuminsamentu di juli te fin di september nos ta bolbe cuminsa bek. Bolbe cuminsa pasobra falta hende pa haci. Si corecto, falta hende, mi ya nan ta e banda, mi mes tabata den e banda pero mi no por a keep up pasobra no e ta mucho trabou, e ta bira mucho. Exactamente. Fabian hopi danki pa comparti cu nos, bo sa cu nos mainta semper ta na bo disposicion pa asina ki nos por mantene e informacion. Masha danki na bo tambe. Y lo mi kier a gradici tambe pura pura Ministro di Cultura, su Departamento di Cultura, Unoca, Sede. De e gruponan, e fanátikonan, e direktiva di nos, tur e hendenan ku ta hasi e aktividat aki típiko aki posibel. Hopi bon. Danki Fabian. Di nada. Pasa bon dia. I nos ta bai kontinuá ku muchu mas. Nos ta bai awor aki di biaha. Keda sinta un ratu ku nos. Nos ta bai di biaha pa nutrishon huntu ku Rene Welt. Adelante Rene. Bon dia, bon dia. Seccion Nos Mainta. Aki cu Rene Wild, nutricionista certifica pa Precision Nutrition uno y dos. Den seccion aki nos ta papia di lo ultimo den nutricion. No lo viejo, sino lo actual nutricion. E ta parti di mi trabou y ainda mi ta afilia na un scol na Canada y cada tres luna nos ta un Zoom les di dies ora di kita e ultimo nutricion. Mi a haña hopi pregunta di Ozempic òf semaglutide ku ta e remedi tan famoso ku rònt mundu awor aki ta wòrdu usá i ku ta asta sold out. Te asta ku tin kompania ku bai purba kopi'el i saka su nan mesun fórmula kual ta hopi peligroso. Promé ku tur kos, kalke intervenshon ku bo hasi bo mester bai via bo dòkter. No bai via di un trainer, no bai via un nutrishonista, bai via bo dòkter promé. Ora ku bo dòkter ta bisa bo si e por guia bo, Dje nan bo ta bini nutricionista. Dus e hendenan ku ami a haña usando Ozempic a check ku nan dokter i despues nan a binse ka mi. Mi no por gaña, m'a wak resultadonan increibel. Pero si mi tin di bisa bo honestamente, make sure bo hasi bo research bon i make sure ku si bo us'ele, bo us'ele hopi kòrtiku komo un boost pa bo, pasobra en bèrdat nos tur ta komprendé i ami tambe ta komprendé ku tin hende ku tin difikultat pa baha peso. Nan a purba tur sort di kos kaba. I esaki ta hendenan ku mi ta guia ku a purba kasi tur sort di kos i ku esaki sí a yuda nan. Pero mi a bisa nan kaba, manera tur kos den bida bo tin ku drenta sali. Bo ta drenta sali bo kas. Bo ta drenta sali bo trabou. Bo ta drenta sali supermerkado. Bo ta drenta sali gym. Bo ta subi avion biaha, baha bèk i bo ta bin bèk. E koki tambe kalke metodo di baha peso òf nutrishon bo tin ku drenta sali. Pues, Si bo ta riba Ozempic of semaglutide, bo ta bai un rato riba dje, kisas un luna, dos luna, dje nan bo ta baha bek, pasobra bo tin di siña come natural. Ok? Antes no ta normal pa bo depende di un producto pa bo por funciona of pa bo baha peso of pa bo no subi peso. No por, shonnan. Hende mester por disciplina nan mes y mester por haña un manera di come cu nan ta mantene nan peso na stabil, sin subi, sin baha, sin yoyo, sin nada di esey, ok? Nada contra cu bo ta usa un boost pa bo baha peso, pero once cu bo bah'é, bay bek na bo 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 sistema cu ta tin cu siña bo, yuda bo, disciplina bo pa bo baha peso. Pues un biaha mas, un biaha mas, kico ta cu bo haci? Bai bo dokter promé. Otro kos, hasi bo mes un research promé i aserká un hende ku tin eksperensia. No aserká un hende ku tin hopi followers riba social media òf ku tin un boka grandi riba Facebook. Esei no ta bai yuda bo. Ok, danki pa e informashon i danki pa e pregunta by the way di siman pasá di keto, carnivore i e siman aki di di Ozempic, semaglutide. Otro siman nos tin mas informashon pa bo den e sekshon aki. Hopi gustá, nos meinta, bo salud. Danki na Rene Wel tambe. Tur siman ta bin ku diferente temanan, vooral e parti di nutrishon, no? Hopi bes e ta hopi importante i pa bo komprondé ku hasi ehersisio, aktividat físiko tur ta bon, pero bo tin ku hasi man den man ku nutrishon. Loke bo ta kome ta hopi importante, shonnan. I esei ta lokual ku e ta streng riba dje, pero e tin su rason, shonnan. Bo kier un milager, pero bo no ke traha p'e, bo no ke hasi nada p'e, ante ora bo no ta haya e resultado ku bo ta deseá. Huntu ku nos awe mainta nos tin di Telefon pa Hubentut, kendenan por sierto ta hopi aktivo henter aña, nan tin proyektonan pero tambe e bon ta ku nan ta buskando boluntarionan. Sherman felis mainta. Alo, danki, danki pa oportunidat pa ta presente atrobe. Sí, sí, Telefon pa Hubentut no ta keda keto, nos tur ora t'ei, esei ta nos lema, always there. I e aña aki natuurlijk nos a kuminsá. Hopi, cu hopi informacion, mi a bin serca boso natuurlijk dos biaha caba pa papia. Nos ta esey importante tambe pa laga comunidad sa kico nos ta haciendo. Nos ta traha pa comunidad, nos ta traha pa nos hobennan. P'esey tambe nos mester duna cuenta pa laga sa kico nos ta haciendo. Anto nos a cuminsa hopi fuerte e aña aki, natuurlijk cu carouselnan, cu charlanan den e scolnan, da traimerdiasnan na centro di bariosnan, tur eseynan. Pero banda di esey tambe nos tin tres proyecto cu nos a haci y den april e ta hopi conoci cu den e luna ey Fundacion Telefon pa Hubentud 131, e nomber nobo di nos cu nos logo nobo, nos ta buscando boluntario nobonan tambe. Dus nos ta hopi contento pa ta presente awe. Kico tur boso ta exigi di un boluntario? Wel, nos ta wak como act un trabou. E ta un trabou no paga. P'esey nos ta papia no di boluntario, nos ta papia di mentornan. Esey kerman cu e hendenan cu ta un boluntario na 131, nan tin hopi mas capacidad cu solamente un hende cu por ta. Tambe ta un boluntario cu ta djis habri un porta den un centro di bario of e ta bay na un lugar anto limpia algo boluntario. Tur eseynan ta importante tambe, pero seca nos, nos ta duna asina hopi capacidad, diferente trainingennan. Cada aña nos tin dos momentonan pa deskundigheid bevordering, pa bo haña mas informacion tocante di e sociale werkveld akinan na Aruba, pero tambe internacional, pa asina cada bia bo ta bira mas sabí, tin mas capacidad pa yuda e hendenan den bo mesun bida, pero natuurlijk na e telefon di 131 tambe por por ta un persona cu tin mas capacidad pa yuda e preguntanan cu ta bin dilanti. Dus p'esey nos ta papia di mentorenan y no boluntarionan. Oh, ok, pero e ora ki edad bosonan ta exigi di esaki? E ta hopi divers. Nos ta cuminsa eigenlijk oficieel fe 18 aña, pero nos tin hopi hobennan cu fe prome cu 18 aña caba ta laga wak cu nan por yuda, cu nan tin e capacidad y e serioridad. Dus cu bo ta responsabel, cu bo ta na tempo, cu bo por duna e conseho cu nos a leid bo op pa duna. Ya, no lubida na 131, ora bo ta tuma e yamada, ta e informacion cu nos ta bringa dilanti, ta esey cu bo ta transla pa e muchanan cu ta yama of e hobennan cu ta yama y of e young adultsnan cu ta yama. Pasobra nos doelgroep ta fe 8 te 24 aña, anto nos ta leid e personanan, e mentorennan op pa haci esey. Dus ayanan eigenlijk tur hende por ta un mentor na 131, solamente door di e cursus cu ta casi un luna. Ayanan nos ta bay wak hopi hendenan cu no tin e capacidad of no tin e draagkracht pa haci e trabou aki. Banda di esey prome cu bo por bira of por cuminsa cu e cursus pa bira un mentor. Ayanan caba nos tin diferente meetmomenten cu nos ta bay wak ken ta e persona cu ta puntra pa ta un boluntario of un mentor na 131. Dus nos tin maneranan pa licht door e persona cu ta bin. Dus nos haci un check prome cu un hende por cuminsa cu e cursus. Anto den e cursus mes cu ta casi un luna, ayanan caba nos ta bay haña sa si bo ta apto, anto bo por ta un parti di e famia di 131 tras di e telefon. Dus e ta hopi hopi pisa pa por bira un mentor, pero riba e momento cu bo ta bira e mentor, ayanan e ta hopi importante pa nos, nos tin e cualidad den esey. Ja, pa duna un cifra di laga nos bisa nos ta haci un lichting, ayanan nos tin 11, 12 hende cu kier participa pa bira un mentor. Di e sumo ey, mayoria bia nos ta wak cu 50, 60% toch ta cay afo. Prome cu nan por cuminsa e prome dia tras di e yamada di 131. Claro, ta hendenan capacita bo mester tin y hendenan cu ta getrain pa contesta tur pregunta of pa dirigi y yuda un hoben tambe cu kisas ta den un situacion dificil y bo no por pone ken cu ta. Ta logicamente esaki ta e parti logico cu bo mester prepara hendenan asina aki. Si, y tambe algo tambe cu hopi bia ta wordo lubida, nos kier yuda. Tur hende kier yuda, bo kier ta un mentor, bo kier ta un boluntario, pero por ta abo mes a bay door di traumas, prome cu bo mes no a deal bon cu ne ainda. Bo no tin e contestesa, anto bo mes un environment, bo mes un stadio mental, no ta cla pa esey ainda. Anto door di e cursus, door di e deskundigheid bevordering, door di e momentonan cu nos ta educa nos mentornan, esey ta e team di 131 cu ta haci, esey ta James Snake cu ta directeur, Kimberly de Cuba y ami mes. Anto ayanan nos ta haña sa ken ta esun ku tin e kapasidat pa yuda e hendenan na 131. Awor Sherman, unda nan por hasi esaki? Unda nan tin ku bai? Unda nan tin ku haya informashon aserka bosonan? Esei por ta divers. Nos tin natuurlijk e yamada na e telefon, no 131, pasobra esei ta entre dos or i seis or pa e hobennan i e jongvolwassenennan. Pero bo por yama nos kantoor, e number ta 588 6138. Mi nunka a kere ku mi ta bai kòrd'é, pero mi a kòrd'é. Dus mi ta hopi kontentu ku esei. Banda di esei bo por bai na nos website ku ta un tres un punt aw. Añanan bo ta haña hopi informashon, e telefonnumber un bia mas tambe. I banda di esei nos tin un email adrès ku tambe bo por manda bo informashon. E email adrès ta un tres un aruba at gmail dot com. Hopi fásil, tur ora nos ta usa e un tres un. I añanan bo por manda tur bo informashon. Meskos ku un solisitashon, bo ta manda bo informashon, bo CV, bo fam, tur eseinan bo ta ya manda. Despues bo ta haña di bia un formulario ku nos ta manda pa bo pa bo mes. E ta un ankèt, e ta un un onderzoek chikito ku bo ta yena tur e preguntanan pa nos por wak ora nos ta bin seka bo, anto òf abo ta bin seka nos, no na nos lokatie pero na un otro lugá. Nos ta interview e personanan ku kier bai den e cursus pa bira un mentor. Anto ayanan nos tin meetpunten, momentonan pa papia, wak di bo pasado, anto wak si bo tin un bon fit pa bira un mentor na un tres un. Ah, Sherman, mi ta gradisí bo. Lamentablemente, Sherman ke bai papia di e proyektonan, pero otro siman mi ta invita Sherman. No ta yun problema, esaki ta hopi mas importante. No, klaro ku si, pero e proyektonan tambe ta importante, pasobra e proyektonan ki ta siña nos, ami komo mayor, Pero tambe bo tin hopi hende den e field trahando ku hóbennan ku muchanan ku ta importante pa sa di proyektonan aki. I hopi bes kisas bo falta di informashon komo mayor mes, komo adulto òf esnan ku ta traha direktamente, manera mi ta bisa semper, òf indirektamente ku mucha, ta bon pa buska informashon na telefon pa bo pasobra nan tin hopi proyekto ku bo tambe por partisipá na esakinan. Sí, sí, esei ta korekto. Nos tin Best Dad Ever, un proyekto pa tata. Ku kier bira e tata mas bon ku nan ta kaba, esei no ta mal tata, e ta hendenan ku kier haña mas informashon. Banda di esei nos tin I Stopped It, un proyekto kontra di violensia, tur formanan di violensia, ku den e temporada aki ta hopi hopi adande den nos komunidat. I banda di esei nos tin My Story, esei ta ta un proyekto ku nos a traha ku huntu ku Pan American Development, ku ta kontra di diskriminashon, sinofobia, hendenan ku tòg ta wòrdu pushá afó riba un òf otro manera pa un òf otro motibu. Anto esei tambe ta e kracht di un tres un. Nos ta haña yamada na e na e un tres un, nos ta wak kiko ta e tópikonan, anto di esei ku huntu ku partners akinan na Aruba òf internashonal Nos ta traha proyectonan cu nos ta duna bek na comunidad. Pero esey otro siman mi ta promise bosonan cu Sherman ta bin bek. Pasobra esey ta un proyecto cu mi mes tin hopi gana di sa. Y mi ta bisa semper, bo no ta ken pa cure hende di ningun lugar. Pasobra ningun lugar no ta di ningun hende. Ta berdad ta cu nos ta stima nos pida baranca, nos ke protege, Pero tur hende ku ta buska un mihó porvenir, asta nos ora nos bai den eksterior òf nos yunan bai buska un mihó porvenir, e no ta leuk pa wòrdu diskriminá, pushá pafó di un pais. Anto esaki ta un di proyektonan ku ot siman lo mi kombersá ku Sherman. Danki Sherman pa kompañá nos, aki rato nos di muchu mas pa bo. Busca bo Banco di Caribe Tinacount Pone bo placa move cu bo Tinacount Cu mi Banco di Caribe Tinacount Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacount Bo placa, bo libertad. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Y nos ta continua cu nos edicion di awe. Nos mainta, nos siguiente invitado ta otro produccion nobo cu ta circulando ya caba pa un siman riba nos dushi isla Aruba. Fanaticonan di musica, nos ta bay conversa cu Edilien Geerman. Su nomber di artista ta Aily. Ili. Ili. Ili, Aily. Kon ta bai? Yama mi, tur dos anda yama mi. Tur dos anda yama bo. Fantástiko. Kon ta ku bo? Ami ta bon, danki. Kontento di wak bo. Por fin nos haña e chèns di kombersá. Sí, sí, sí. Bo tin un produkshon nobo na e momento aki. Kontami un poko di dje. Sí, e produkshon ta yama Gaña. E ta bai over di un relashon ku e persona wòrdu gañá. Anto bra awor ku el a laga e relashon, awor e ki e persona ke kambia, awor e ke bini bèk, ke merese e kantika ta bai arover. Esei ta un produkshon ku bo mes a skibi? Sí, korekto. Kon e inspirashon di e tema aki? Awel ya, mi mes a pasa den dje. Mi mes a pasa den dje, anto bra mi a pensa, bo sa, bo por trese algu negativo den algu positivo, so yori mi a traha un kantika di dje. Hopi bon. Esei ta pasa hopi, no? Bon, hopi biaha nos komo ser humano ta konektá ku un kanshon ku tin un sierto letra, un sierto informashon, un sierto mensahe. Tempunan ya bo ta dediká un tema, kos bo ta tende mucho hopi di dje mas awendia, pero bo ta dediká un tema na un ser kerí òf di kualkier situashon. Pero hopi biaha bo tende un kanshon, anto hopi biaha bo ta pensa e persona mes por ta pasando den e situashon òf hopi biaha den nos kombersashonnan ku otro artistanan tambe ta bisa bo sa, mi a skirbi algu pero ta algu komun, algu ku ta pasa. Pero den e kaso aki ta un eksperensia di bo mes. Sí, korekto. Ya, sowieso no ta tur kos ta ta eiden, pero e ta algo ku ta inspirá bo pa skirbi òf krea otro kosnan tambe. Ke men ami ta gusta skirbi kantikanan relatable na otro hende, ke men mi por pone mi historia pero tambe mi ta pone storia di otro òf kosnan ku mi ta pensa ku por pasa tambe, anto pra pa hende por konektá mas ku e kantika. Mas ku e kanshon. Ki ta reakshonnan ku bo a haña? Wèl, te ainda ta bayendo hopi bon. E preta ku ta bayendo hopi bon ku hende hòmber, ku hende hòmber ta gustando e kantika. Anto e ta manera tira pa nan, pero bo sa. Pero pero nan ta gustando e kantika. Exacto. I mi a tin un bon kick, un bon melodia, anto bra. Kiko ta e melodia? Bo sa kiko ta e melodia ku bo a skohe? E ta gaña, gaña. Ke mi ta, e ta un melodia catchy ku ku e ta pega den bo kabes. Wanneer mi ta bai trabou, mi ta bai trabou, anto pra mi kolega e pida ei di e kantika ta keda pegá den su kabes. Ok. Ah, ke men, i mi ta mane, ok, nos tin algo einan. Nos tin algo. Si. Bo ta formando parti di e banda Impact. Korekto, si. Bo tin un tempu a kaba ku nan? Si, korekto. Kon ta bayendo ku Impact? Impact ta bayendo bon. Nos a tuma un break durante karnaval, pasobra nos a sali den òktober, e ta hopi pegá ku. Ku karnaval nos a purba si, nos a nos a den un grupo ku nos a pusi bai karnaval kuné pero lamentablemente e grupo ei no por a forma parti di karnaval tampoko. Pero nos ta available pa karnaval otro aña ke men pa tur hende sa ku Impact available ke men pa nos por toka karnaval otro aña. Nos ta ora nos ta kombersando ku Fabian mi ta kisa bo a skucha parti di e kombersashon aki den e parti di genero tipiko. Pero nos ta papia atrobe di banda ku hopi biaha e bandanan awendia ta algun tin grandi pero e bandanan mas chikito ya debí na kosto, debí na integrante ku bo no ta haña fásil tampoko. Kon esaki ta huntu ku Pa Impact? Wèl e no ta algu fásil pero nos a logra haña un bon tim ke men nos a forma no solamente un banda pero tambe un famia si ta algu hopi importante pa bo tin den un banda e chemistry. Pasobra e gana pa pa bai dilanti, ke men nos tin esei sigur sigur i nos ta trahando riba mas produkshonnan nobo ku ta biniendo. Tambe nos tin Juan Pablo tambe ku tin un kantika nobo. Nos tin Oye Mikey tambe ku ta bai tin un kantika nobo. Rene Samson tambe ta bai tin un kantika nobo. Ke men nos a bisa trahando riba nos mesun produkshonnan. Si ta algo ku Impact a kuminsá kuné awo pa bin ku diferente temanan nobo, fresh, ku nos por tin nos mesun Como ta bisa? Nos mesun Identidad. Correcto, si. Osea, esei ta hopi, hopi importante loke cu bo ta bisa, pasobra un di nan cu tene fuerte na Aruba ta Claudius. Correcto. Cu Oreo, e tin su estilo y practicamente su fiestanan ta practicamente su su estilo completo. Correcto, si. Bo tin un Tsunami tambe cu tin su estilo, pero hopi biaha loke ta haci falta ta bo propio composicionnan. Correcto. Esey ta hopi importante. Si, nos ta keda draai riba e bieunan. Bo ta bay tur fiesta bo ta scucha e mesun cantica, mesun cantica. Ke mane e intencion di Impact ta pa ora bo yega sa ki ta Impact, bo sa cu ta Impact. Ke mane esey ta e intencion di e banda. Pa bo como un lead, bo ta un lead singer di e banda, no? Si. Como un lead singer, kico ta impacta bo ora bo bay fiesta? E hendenan. Ke men kon hende nan ta reakshoná na bo, kon kon nan ta gosa bo, kon nan ta baila, interact ku hende. Osea mi gusta interact ku hende, papia ku hende, ke men si ta algu ku sigur mi ta gusta di di ta den un banda. Hopi bon, interesante esaki tambe ta. Ki fiesta boso tin e dianan aki na mente? Awor aki nos no tin yun aktualmente, pero nos ta tokando si na Neba, pariba. Mas tantu tur djabièrnè. Nos ta toca na Nepa. Osea ta cada pasa un pasa dos siman nos ta toca ya nan. Ah, cada dos siman. Ah, ok. Bo sta disponibel pa fiestanan priva cu tur Si, corecto. Bo por bay riba nos page riba Impact. Impact. Anto bo ta haya bo por message ariba anto bo por haci bo booking. Hopi bon. Si. Aily, contento di topa bo atrobe despues di un par di tempo bo tin un produccion nobo. Mi ta desea bo hopi exito. Bo tin kere haya un momento pa gradici cualkier Hende ku a yuda bo produsí esaki? Sí, danki. Mi kier a gradisí sigur sigur for e banda di Empak ku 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 semper t'ei, semper ta hopi excited ora mi skirbi kantika, ke men semper nan ta uplift mi to the max. Sigur hendenan patras di dje kual ta Jason, Freddy Vorst ku ta doño di e banda, Dwight Leoneta ku a areglá kantika di mi, ke men semper e ta un persona ku semper mi ta gusta bai seka dje pasobra semper ta un e ta un bon coach. Ke men y e tin un bon coach, e ta asina humilde, semper el a yuda mi pa cu muziek. Ke men mi ta hopi agradecido na dje. Hopi bon. Y nos ta agradeci bo di tin bo den nos mainta. Danki, danki. Di manera semper e contacto t'ey, anytime cu bo kier algo, bo kier produci algo, laga nos sa y nos ta un placer di haci esaki. Y ken sa unda dina aki nos lo tin Impact Live. Si, si, oh, esey ta e deseo, no? E deseo, no? Si. Si, nos comprende e deseo t'ey, pasobra ya nos tin cu cumpli cu nos trabou. Si, si, si. Cu, manera nos ta bisa semper, musica en principio, bo no ta keda biba di musica so. No. Bo tin cu haci bo trabou y ta eynan tin cooperacion di doñonan di trabou, cu tur esey manera abo mes tambe dificil paña tur dia, pero awe ta un bon dia cu bo ta liber cu bo por haci e tipo di cos. Si, papi, siman pasa ey, fecha ey. Asina mes. Hopi nice. Laga nos ban di biaha pa e videoclip aki ku nos kier a present'é i kompartí esaki huntu ku bo. Kantá pa Aily, Aililian Geerman ku e bunita tema ku ta hiba e título Gaña. Adelante, kisaki. Amo gusta gaña, gaña. Bo mes ta crea desconfianza, paso bo gusta gaña, gaña. Y awor e ki cu mi a fada bo ke cambia. Mi ta mira con tur cos a caba. No tin pasenshi mas. Tur dia tin un smusha mas. Mi cas te marduga paso bo ta daña. Ha! Pero tur hende a mira bo baila cu otro dama. Y abo keda unda bo ta. Ma casi kere den mentira cu bo ta sinta inventa. Un tiki mas bo mes ta kere nan. Cu mi bo ta tin tur cos, pero tur cos a caba. Ay, desconfianza te di mas, pa bo mes un falta. Paso bo gusta gaña, gaña. Mi amor keda unda bo ta, paso bo gusta gaña, gaña. gaña. Bo mes ta crea desconfiansa paso bo gusta gaña, gaña. Y awor aki cu mi a fada bo ke cambia. Bon bini na Arubinsens. Den e momentonan di reflexion aki nos fe ta bira mas fuerte y nos alma ta haña e paz interior cu nos ta desea. P'esey Arubinsens tin pa bo un pakete special cu nos rama, nos bela biña di purificacion y inocencia pa trece e paz y esperanza cu bo ta desea na tur hogar. No por falta e variedad inmenso cu nos tin di tur tipo di rosario, e flornan di nos Virgen. Tambe un variedad masha grandi mes di tur tipo di flor. Bo ta haña esey na Arubinsens. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Y nos ta bek den nos mainta, danki pa ta hunto cu nos, manera bo sa nos ta e cas tambe di tur artistanan, di tur nos fundacionnan, organisacionnan, temanan, tur cos cu abo mester sa, nos ta akinan pa informa bo. Anto awe pa mi ta honor y placer di conversa cu bestuur nobo di Tienda di Educacion, pasobra ta hopi importante cu ya for di diesinco aña pasa nos a bin ta traha cu nan y nos lo sigui traha cu nan, pasobra nan tambe nan rol den nos comunidad ta hopi importante. Anto awe mi ta Habri ku Jonathan, normal ta kedama prome pero habri ku Jonathan, anto despues nos ta bai pa lokual ta e miembronan nobo di bestuur, pero pa e daily tambe, trabounan diariamente ku nan ta hasi den nos komunidat. Jonathan, felis mainta. Sí, bon dia, felis mainta Xiomara y televidentenan. Pa nos di Tienda di Educacion ta un grato placer pa por ta awe mainta den e programa. Manera cu Xiomara menciona, Tienda di Educacion net un luna pasa a pasa den un cambio, un transformacion pa loke ta trata di un directiva nobo. I e direktiva aki ora ei tambe den e kaso aki tin vooral e vishon i meta pa por sentralisá i tambe versterk un poko loke ta e servisionan, produktonan i asta ora ku yega asina leu proyektonan pa ku tienda di edukashon. I p'esei tambe awe konhuntamente huntu ku Noemí di tienda mes nos ta ei awe mainta pa por brinda informashon i asina konta un tiki mas di kiko tur Tienda ta awoki y tambe pa futuro den e caso aki. Y esaki prome cu bay pa Nomi, esaki ta ta un reto nobo pa bo, Jonathan. Si, si, si. E ta ta, ya, mi ta kere semper e mi corazon a keda den den e area social y tambe conhuntamente cu e otro tambe e personanan cu a drenta pa den e e directiva di tienda di educacion. Nos ta cinco persona total di cinco diferente background tambe pero cu e afinidad di e sector social. I esei a hasi ku ora ei tambe nos a uni komo, ya, profeshonalnan den vèlt i finalmente disidí ku ta nos manera di por duna bèk den komunidat. I no tin un manera mas bunita di pone tur loke ta bo konosementu i kualidatnan pa asina sigui elevá den e kaso aki un, ya, un organisashon nobo den e kaso aki. I tiende ku edukashon meskos ku un ratu pasá nos ta ta tini por ehèmpel telefòn pa hubentud na ròl ta Spesialmente pa nos mayornan den nos komunidat pa duna informashon na mayornan. Hopi bes boso ta manera ami di yam'el e e mediador entre mayornan, hopi bes hubentut. Mayornan kon pa papia riba diferente tema. Mi sa ku den pasado tienda ta ta hasi hopi adsnan, propagandanan, hopi leuk por sierto, mi ta ta nan hopi kreatif, ku sierto kono bo ta haña inkomodo pa papia ku bo yu. Anto bosonan ta esunnan ku ta bai yuda pa trese sierto informashonnan dilanti pa no pèrdè, ami ta bisa e e informashon ei komo mayor ku abo ta esun ku tin ku deliver informashonnan valioso. Manera mi sa si seksualidat ta unu ku bo ta choke kuné le ora bo yu ya ta adolesente kon bo bai papia kuné anto esaki lo kontinuá boso lo sigui ku tipo di kampañanan asina Jonathan? Sí, mi ta kere di e vishon e bo por bisa e nobo di di e direktiva di tienda e enfoke ta pa por tambe ahustá i adaptá loke ta e servisio i produktonan di tienda basá riba e realidat di awendia no. Durante e último añanan nos a wak vários kambionan vooral den loke ta trata social media, tendensianan internashonal, vooral pa ku parenting tambe. I p'esei ta hopi importante pa keda tambe elevá i i i ai ahustá basá riba standardnan internashonal pa asina ei keda aportá positivamente na loke ta trata lantamentu i guia ya di nos muchanan i hóbennan. Pasobra na final di dia tienda ta kumpliendo mas di diesdos aña kaba di eksistensia, dus ta yega un dado momento ku ta hopi importante tambe pa mira oke kiko a traha, kiko por bai mas mihó i finalmente tambe diferente otro ya proyektonan ku por sigui elevá i implementá manera ku Xiomara mes a menshoná. Apenas Naomi awor si ta bo beurt. Kiko bo sa hasi diariamente si mi mag di sa? E ta depende. Nos ta duna workshops na mayornan of na skol. E tambe por ta eigenlijk mayornan ku ta bin punta pregunta via di telefon na un seis unu of mayornan ku ta bin tambe serka nos na ofisina of nos ta bai serka mayornan nan kas tambe eigenlijk pa duna eigenlijk e guia of e momento ku nan mester di desahoga nan mes serka nos komo mayor. I einan nos ta duna nan e toolsnan den e konversashonnan of nos ta eigenlijk kon ta bisa duna e mayornan e Empoderamiento di nan mes bek. Hopi bia como mayor tin bia bo ta sinti intrankilo of situacionnan ta take over y bo ta sinti eigenlijk cu bo no por mas of tin bia e challengesnan di bida cu ta haci cu como mayor bo no sa kico mas pa scoge of kico pa haci. Dus pa eynan enfoke focus riba e mayornan mes pa nan por haña e forsa pa sigui guia nan yu. Mayornan ta keda responsabel pa nan yunan pero tin bia circumstancia di bida tambe ta haci cu bo ta cansa, bo ta fada y tin bia bo no sa kon mas pa sigui. Dus einan nos ta duna e mayornan bek e forsa ku e toolsnan i eigenlijk tur persona ta diferente, einan nos ta purba di enkurashá nan skohe kiko ta nesesario pa nan mes, mirando tambe e safety di e mucha ta keda nesesario. Kon nan ta kontakt boso nan atrobe ta hopi importante pa nos keda trese informashon aki dilanti. E ta via un seis uno, awor ku nos telefon ta even down dor ku nos a kabi muda pa Belgiëstraat, pero nan por mail nos tambe na info at tdearuba dot com. Anto e nannan por haya tur informacion. Manera bo a bisa, pa mi importante den esaki ta ke mayornan ta haya bosonan asina facil. Pasobra hopi bes bo sa, nos como mayornan mi ta bisa nos ta haci nos best, pero nos mester informacion. Y cada mucha dependiendo su edad ta otro capitulo, ta otro etapa. Y ora bo kere bo ta prepara pa cierto temanan, e ta bira tin ora dificil. Y e nan bosonan si ta duna e mayornan e herment pa por haci esaki. Sí, e ta gratis tambe, no? Dus si mayornan eigenlijk approach nos, tur nos servicio ta gratis, dus laga nos bisa di mayornan ta bisa cu un grupo di iglesia na a sera dies of a diescinco mayornan cu kier un topico, bijvoorbeeld sexualidad of con pa anda cu social media, of mi yu cu ta laga nos bisa birando adolescente, kico ta e e chaptersnan den e mucha su bida, kico mi tin cu wak ora mi ta guia mi yu, of comunicacion positivo, ta eigenlijk hopi topiconan cu nos ta duna mayornan e informashon nesesario i esei no kier men ku tur mayor ta bai apliká e informashon, pero por ta ora ku mester di dje ta hasi uso di djele. I anytime nan por yama boso no? Entre ocho or pa seis or. Ocho or pa seis or boso ta available. Korekto. Boso tin un lokalidat ora ki uno por bin tambe òf boso ta Recomenda pa yama so. pa yama na un seis un of info at tdearuba dot com mirando cu tin bia si nos si por ta ta un workshop of por ta ta cu un otro mayor e lo ta fastioso bo sa por ta un hende bin anto nos no por atende di biaha. Pero tin mayornan cu ta bin persona lo seca boso no? Si, dus mayornan por bin na nos oficina pero nos ta haci riba cita. Juist, por ehempel si nan ke bin cu e hoben mes Pa e ora boso nan mi ta bisa boso ta intermediá den e kaso kinan pa papia ku nan riba diferente tema. Dependé si di e mucha su edat, dikon nos ta bisa esei, pasobra tin bia mayornan kier pa nos papia ku e muchanan i nos ta komprondé esei, pasobra bo ta preokupá, bo ta pensa kiko pa mi hasi òf mi a kansa di papia ku mi yu. Nos focus eigenlijk awor ke vooral ta pa duna eigenlijk e mayornan e herment, dus papia ku nan promé wak kiko ta going on pa e ora ei nos bai a base di kiko e mayor mester. pa e ora e wak kiko ta pasando. Pues tin bia tin par di mayor ta bisa hey bo sa e tin un hende un social work na skol of por ta nos mester doorverwijs pa e haña un hende eigenlijk echt pa e mucha specificamente y tin biaha muchanan no kier papia cu un hende cu ta papia cu nan mayor caba. Oh, ok. Pasobra nan no ta sinti safe pa bisa laga nos bisa por ta papia cu ami cu mi persona anto despues ami ta bay bisa e mayor algo anto nan ta mane hmm mi por confia bo Anto of con no. dis prome cu mi finalisa e parti con ora bo sta haci? Dus e ora ei ta depende di e edat, si mi kolega ta aanwezig of nos ta pensa oké nos por tackle esaki, e ora por ta mi otro kolega lo atende e mucha pa saka afó kiko ta going on, pero tur kos ta depende di e mucha. Of nos ta doorverwijs e mucha eigenlijk, dus laga nos bisa por ta un otro instancia ku lo por eigenlijk duna e mucha e guia of e sosten ku e mester, dus individualmente. Hopi nice ku boso ta hasi esaki. Tremendo trabou i atrobe. Pabien na e bord nobo kinana. Nos mainta semper por tanta habri pa bosonan. Nos tin un edicion special pendiente cu nan. Pasobra loke Naomi a bisa nos por bay ampliamente. Ta hopi ta e problemanan cu bo ta wak cada aña no. Cua ta e top, mi ta bisa cinconan di e problemanan den nos comunidad vooral mayornan y hobennan. Anto ta interesante pa nos sa con anan ta tackle duna nos hermentan, duna nos consehonan. Esey ami ta bisa semper conseho no ta dimas, e ta bon bini. Hopi danki Jonathan, Naomi abo tambe hopi danki y manera semper mi ta bisa bosonan ta more than welcome pa sigui duna informacion ki atraves di Tele Aruba Nos Maita. Danki. Pa ora aki nos ta bay pa e bon conseho. Aki rato mas di nos invitadonan keda bo e mes cu nos. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado pa e dia di awe. Awe nos tin dos videoclip cu nos a presenta nobo den aire pa pa nos aki den durante nos mainta. E di dos videoclip nobo ta otro di un nos artistanan prebia aki. Nos ta cruza frontera, nos ta bay te Madre Patria. Nos ta bay te Hulanda, caminda nos ta topa cu Nando Chirino. Nando, feliz Atardi pa bo caba, nos mainta ta den aire se cabo y pa un contento di wak bo atrobe. Nando, bon dia. Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia, bon dia na televidentesnan di Aruba tambe. Feliz dia pa bosan. Bo ta mira tecnologia ta haci su cosnan maravilla y pa nos ta un placer di conversa un rato cu bo riba un otro produccion cu bo ta sacando. Sigur, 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 sigur. Un, un, un danki cu bosan ta duna mi esun espacio aki un biaha mas, sigur. Hopi danki. Nando, kiko bo por konta mi di e kanshon nobo aki? Bo e estilo ta kompa, ta un un di e estilonan ku bo ta gusta mashá i ta un un di e ritmonan musikal ku ta masha masha gusta. Mi ta hañ'é hopi sexy pa baila, si bo tin un bon bailadó pa baila esaki, mi ta sigur ku esaki tambe ta duna su ròl. Konta mi un tiki di e tema nobo ku bo ta lansando. Bon, e tema nobo aki ta un di e temanan ku ta bai ta riba e EP ku mi ta bezig kuné for di 2022, kual ta Something to Remember and Something to Forget. Bo mes sa pa bo bo sa e tin ku duna bo nostalgia ora bo tende esun EP aki. Anto esaki ta un di e temanan tambe ku ta bai ta riba dje nobo nobo. Cual e ta full un un EP di disconan bo sa di disconan evergreen bo sa di disconan cu cu ora bo tendele e ta duna bo nostalgia anto bra esaki ta un cancion y tur ta bay ta cover no nan ta cover nan cancionnan conoci caba esaki ta un cancion di e legendario Bob Marley cual cual e aña aki Bob Marley ta echt in the picture tambe atrobe cu su cu cu e Bob Marley movie enzovoort men di nos a a scohe pa pa trece esaki awor aki e ta e cancion titula Turn Your Lights Down Low y ta e unico cancion cu Bob Marley eigenlijk a canta cual ta un cancion romantico cu Bob Marley a trece dilanti anto nos a a dicidi di scohe e cancion aki tambe pa ponele riba e e EP cu ta cu ta na caminda y completamente na compa. Exactamente. Bob Marley tin un luz hopi grandi riba dje, riba su existencia, riba su storia. Un, por cierto, un bunita pelicula cu nos ta recomenda bo. Bo haña any chance pa wak-e, bo por mira esaki, interpreta pa artistanan cu a hunga e rol di Bob Marley y e otronan. Tremendo, ta un bon pelicula. Pero, manera cu bo a bisa, Ba escoge esaki como ke ta den e luz di esaki y e cancion aki ta un bunita tema den compa. Con e reaccionnan ta? Uf, e reaccionnan ta hopi bon. Sa cu mi tin e cancion aki tocando echt, echt por lo menos un aña caba mi ta tocando live den estilo compa. Prome tempo m'a tokele den su estilo original, ora ki mi tin mas o menos un aña tocando den estilo compa pero live, no? Live anto bra pasobra e cancion tabata eigenlijk e ta aregla casi un aña caba anto bra pero nos a scohe e cancionnan echt n'e momentonan bo sa mas ideal pa nos a saca nan y ora mi toca e cancion aki live echt bo mester ta un cancion cu mayoria hende conoce anto ora bo tende Bo sa, bo, bo ta manera bai den e feeling di, di, di in love mesora, bo sa. Hopi bon. Konta ku na Hulanda, konta na Hulanda, konta mi un tiki banda di bo, di bo, di bo presentashonnan. Dushi, dushi. To bayendo hopi bon. Nos tabatin un momento den kuminsamentu di añanan ku nos a dediká hopi mas tempu na studio, kual ta, mi ta na e studio aki aktualmente ora ki ariba den e studio, kual ta nos chill, nos chill room. Di e studio y abou ta e e recording studio mes. Nos a dedica hopi tempo na grabacionnan propio y grabacionnan pa otro hende tambe. Anto awor aki cosnan a ranca sali fe di dos siman pasa. Nos ta echt tur siman bezig atrobe cual teaternan nos ta preparando pa wardando e e E conciertonan cu ta bay biniendo, tur e festivalsnan cu ta bay tini y otro tocanan pasobra nos no ta ninga ningun podium, nos ta toca riba tur tur podium di chikito te na grandi. Dus e zomer aki ta bay ta un zomer basta basta druk. Ki dia nos ta haña bo na Aruba? Wel bo sa, e pregunta ey mi haña el e ultimo dianan aki hopi, pero tin un cos den ta para, tin algo den ta para, unico cos mi por bisa Mi por bisa keda pending den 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 lunanan di di zomer di Hulanda, ke men di augustus, september, keda keda den pending. Den e ultimo Tin algo den ta para. Den e ultimo minuut ku nos tin pa asina aki mi ta sigur ke na bo oportunidat pa gradesi algun hende ku ta yuda bo hasi tur e kosnan aki. Sigur sigur mi ke kuminsá na gradisí bo mes persona i gradisí Tele Aruba di duna nos esun espasio aki. Semper bo san porta ta abrí pa mi. Mi ke gradisí tur e personanan ku a traha riba esun produkshon aki manera Marquis di Aruba, Mark Maduro, Stanley Clementina, sigur sigur na Sean Connery ku a hasi e mixing total atrobe, na mi amigu Twan di nos amigu Arubiano Twan di SOG, di Soldiers of God, cual a haci e videoclip completamente. Y y danki na Paula, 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 e motor mi tras. Always, Paula, sigur, sigur. Y tambe danki na na Stage Music Studio, aki nan caminda mi ta awor a. Actualmente, anto danki na Aruba! Aruba ke porta ta tabri semper pa Nando Chirino. Un danki na bosan tur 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 mi kier a pidi danki. Anto naturalmente danki na Tata e riba nan Dios grandi ku ta duna mi e energia pa mi sigui traha Nando riba dje, Nando riba dje always. Sí, no, no, tremendo, tremendo. Bo sa ku Paula na e momento aki ta na Aruba. E semper ora ke bini e ta prome hende ke ta contact y nos ta conversa hopi y ta hopi hopi nice cu bo por tine como un di bo aliadonan cu ta haci e trabou cu ta pone e cosnan move di unda cu sea e ta saca e energia aki pa asina ki trece bo produccionnan na conocimento. Anto pa nos ta un placer di conversa hunto cune y mi ta sigur ke tambe ta mirando e produccion aki biaha ke ta akinan. Djis ke ta seka boso atrobe pa asina ki duna su su trabou maraviyoso ke ta hasiendo hunto ku bo. Sigur sigur. Seka Paula semper een en een es drie no. Paula ke men di semper loke ku bo dunele e ta saka algu mas for di dje i i hopi kontento ku Paula. Sigur sigur. Mi producer ta duna mi ok pa mi por djis kombersá un tiki mas ku bo mientras tanto nos ta preparando pa e e produkshon aki ku bo ta bai lansa. Konta mi un tiki mas di di bo proyekto, di bo EP aki ku bo ta sakando ku pronto bo ta bai lansa ofisial pa tur hende. Kon nos por yega na dje? Bon, e EP aki eigenlijk e ta konsistí di sinku kanshon. Sinku kanshon manera mi a bin ta bisa kaba, sinku kanshon kual ta evergreen, kual ta kanshonnan inolvidable den e bachi di kompa, dus den e género di kompa trahando. Un kos mi por bisa ku un di e kanshonnan ta bai ta un kanshon ku na Antias, temporada di Antias, Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Saba, Stesha, ta kamindanan ku e kanshon aki a pega ègt hopi hopi grandi. I e kanshon aki ta bai ta e úniko kanshon na papiamentu riba esun EP aki. E EP aki nos kier mas o ménos pa fin di e aña aki pa e EP ta kompleto saká, pero nos ta promora di saka nan unu unu ya ku nos por ku kada ken por disfrutá di kada un di e kanshonnan. Tin bia bo saka un un EP mesora tur e kantikanan. Bo sa tin bia ta keda algun kantika ku ta haña ménos atenshon ku otro. I esei ku nos ta trata di duna tur e kanshonnan nan atenshon adekuá. Bo kome di saka nan unu unu pa haña nan i nos ta sperando pa fin dje aña aki e ta e ta ègt e ta ègt uit bo e e esun EP aki. Como y EP ki bo ta hañ'el riba tur plataforma ora ke sali y e cancionnan cu ta cu a wordo saca caba tur platform e ta riba dje. Ki men di tur e e social media bo ta hañ'el, bo ta hañ'el riba e streaming canalenan, bo ta hañ'el riba YouTube y actualmente ora ke riba Spotify tambe bo ta haña video clips dus bo por check riba Spotify tambe. Fantastico. Nando un bia mas un abrazo hopi fuerte pa bo y bo henter bo crew. Masha masha danki pa e tempo ku bo ta hasi pa nos por hasi esaki hunto ku bo i nos ta bai di biaha pa e tremendo produkshon aki riba video. Adelante Nando Chirino ku su mas resiente produkshon. Thank you. Once again, evergreens, wicked in a different style. Turn your lights down low and pull down your window curtain. Holy Jam, come shine into our life again. Saying, Danki Nando pa e bunita presentacion aki, masha masha great mes y nos ta continua cu mucho mas. Nos ta di biaha, nos ta drentando den e fin di siman di Aruba ta bendiciona. E mi por bisa e di seis edicion, sigur un di e actividadnan di gospel di mas grandi aki na Aruba. Algo cu a cuminsa pa un dia, awor aki nan ta tres dia largo bo por disfruta di un escena grandi cu nan a prepara. Mester a traha dos show, pasobra e prome show ta sold out y despues e di tres tambe ta casi sold out. Hunto cu mi mi tin Glenn Penn, Glenn Pennerson. Con ta Glenn? Hopi hopi danki, ami ta super bon Ivan, contento pa e espacio, danki na pa e espacio, danki na Telearuba pa mi por ta akinan. Pa nos por share tur cos cu nos a haci. Y pa bin cu un dama masha bunita mes hunto cu bo. You know, I'm blessed. We are. We are blessed. Bon dia Ivan, bon dia tur e televidentenan tambe. Mi ta ya acompañando Glenn awe. Manera semper mi ta support Glenn den e concierto aki. Manera bo di ta ta un dia, awo tres dia. Pakico? Pasobra ya nos grandinan ta worde ferwend door di Glenn. Cu un concierto asina. Exacto. Y ami ta all out pa nos grandi adulto mayornan. Bo sa, tin biaha mi ta scuchando esaki ta di seis edicion, anto bo ta para keto mira con lihe añanan ta bay. Asina mes. Seis aña pasa, ora Glenn a cuminsa cu e idea aki, nos a combersa e tema aki entre nos combersando na trabou. Anto e bisa, Sa Ivan, mi tin un bunita idea. Anto e idea ta Aruba ta bendiciona. Wow, e nombre ta tremendo. Y wak awe, seis aña despues. Y awo, cu bo stem, cu bo voice, Aruba, bo ta bendiciona. Exactamente. Anto over and over pa nos por, I remember good good. Si. Hopi bon. Kico ta, kico tin special awor aki? Awe nos tin Cas Marie hunto cu nos, pasobra cu manera cu a papia caba, Glenn su idea tabata e prome hendenan cu ta su invitadonan ta e hendenan cu tin hende grandi di diferente casnan, diferente instancianan y e aña aki a toca Cas Marie. Dicon Glenn? Wel, e concept di Aruba bo ta bendiciona eigenlijk pa nos hendenan grandi cu tabata enan prome cu nos. Dor di nan tambe nos ta bendiciona. They set the stage for us anto pa nos por haci y logra kico nos ta haciendo. Dus Aruba ta bendiciona cu nos tin mas o menos doshen, doshen cincuenta di nos hendenan grandi, diferente instancias, e Ambiente Feliz, Cas Marie, Cas di Machi, Saba. Noem maar op, you know. Dus anto nos ta tambe danki na Palm Tours pasobra nos tin ku organisá transport pa esunnan no tin transport i i tene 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 mi man tambe ku transport pa rolstoel tambe ta yuda nos. Dus e ta ful un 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 proyect den su mes pa nan bin anto ora nan bin nan ta haña algo kome, nan ta haña algo bebe i despues nan ta drenta den i enjoy the show. Anto dokter ku semper ta sold out, anto un dia pasobra nos a regalá doshen òf doshen sinkuenta ta mitad di e lugá kaba. So tickets are gone, bo sa, hopi lihé. Dus pasei nos a pone un di dos dia ku e ta e djadomingo i kuminsá mas trempan pa nos por kaba mas trempan pa nos hendenan grandi por yega bèk na kas mas trempan. Nos bai bèk serka Lisette. Lisette, kiko esaki ta nifiká pa bo i bo hendenan ku bo ta stima masha hopi mes? Si nan tambe ta stima bo, naturalmente. Sí. Nou, manera bo a kabi bisa Casmarie, pero mi no ta pa Casmarie so, mi ta representá adulto mayornan di Aruba awe. Pasobra ta algo ku nos adulto mayornan hopi biaha ta nan so, nan no ta haya atenshon manera debe ser. I manera mi ta bisa Glenn hopi biaha ku e ta un e ta un uitje spesial pa nan e momento aki pa bai un konsierto asina ku gospel. I mi mes a mak mei ku mi mesun hendenan kòrda bon mi traha ku personanan ku demensia. Anto hopi biaha bo ta pensa Nan no ta, nan no ta komprondé kiko ta, pero e ta hasi un efekto asina bunita pa ku e hendenan aki e konsierto i ademas di esei nos hendenan di kas ta bai ku nan ser kerinan, e ta e ta un momento pa make moments no, pa memories pa mañan, mañan ku nan no tei mas. Nos tin eksperensia, nos ta tende esaki, nos hendenan ta hiba nos grandinan den un kas. I ta lubidá riba nan. Sí. Awel esaki ta e momento pa bo saka bo ser kerí bai konsierto, make mei. Ami mes persona ta ta pa mi ta un date ku mi mesun mama, mi ta haya ègt asina great toeval. Ayer mi a mustra Glenn mi memoriesnan di Facebook ku a bin ku tabata aña pasá e konsierto. Ku mi a saka potrèt ku mi mama, ku mi a grab'é kon e ta bale durante di e konsierto. Ke men e ta algo ku ta hasi bo hopi bon. Mi persona mes ta ervaring asina e momento pa haya energia nobo. Mi ta bisa Glenn ta masha straño pa bisa pero e concierto ta duna bo asina energia, bo ta bo ta sinti bo bunita, bo ta sinti bo duro, bo ta sinti bo kla pa sigui. Pasobra ku ora bo un aña un kaba ainda ta awor nos den comienzo di aña. Ke men e ta duna bo full un speransa pa go on i kaba di hasi konan ku bo tin ku hasi. Anto imaginá bo kiko ta hasi pa e adulto mayornan, nan ta kijk naar uit pa bai un un dia, un anochi asina aki ke men i ya, p'esei mi ta bisa probechá famianan probechá di bai ku bo ser kerí e konsierto aki. Sí, e ta un konsierto hopi grandi, nos tin artistanan for di Alemania, Hulanda, nos tin artistanan di nos ruman isla ruman Kòrsou i nos propio yunan di tera ku ta akinan tambe ku ta uni den esaki. Glenn, Den e ultimo minuto ku nos tin awor aki, esaki ta e momento ku awe bo ta hasi un entrega spesial. Sí, spesial pa nos hendenan grandi. Mi ta bai entrega Lisette e karchinan pa nos hendenan grandi pa dia pa e djadomingo. Sinku ora e ta kuminsá i mi ta sigur e ta bai ta algo hopi hopi bunita. Anto pa mi e ta un satisfaction pa mi wak nan, nan smile na nan kara. y enjoying the show. Masha danki Glenn, manera semper ami ta support Glenn all out pasobra pa nos adulto mayornan na Aruba pa Aruba ta bendiciona nan ya dor di nan nos ta bendiciona tambe dus mi ta bolbe bisa atrobe famia please haci tempo pa esaki bisti bo ser keri bunita y bay e enjoy e concierto aki pa duna nos energia nobo. Ah, pa bo sinti bo dushi i bunita i make memories ku bo ser kerí ta hopi importante. Bida ta kòrtiku, nos tin ku enjoy all out. Mañan ora no tei mas, si bo no hasié, bo ta bisa, Wow, kiko mi a pèrdè. Lokual mi kier a menshoná apart di esaki ta tambe ku mi ta hopi agradesí na Glenn ku el a bin ku e djabièrnè tambe ku ta e charla anochi pa ku ya un ya un pep up talk ku bo por haya i sierto toolsnan Ku bo haya pa usa pa bo mes por sinti bo mes mas mihó. Bo mes sa awendia nos ta hopi problemanan ku pas mental. Exacto. I no lubida nos adulto mayornan tambe tin esei af en toe. Ke men un anochi asina tambe ta hopi bon i nan por mèld serka Glenn. Bo ta ei pa mi i I thank God for you. Thank you so much. Aruba ta bendiciona. E fin di siman grandi aki, djabièrnè ta un dia ku bo por komuniká ku otro i haña informashonnan ku ta duna bo mente e parti positivo i despues e dos siguiente dianan bo tin e konsierto ku artistanan grandi ku ta bin kanta pa nos den e área den e género di gospel. E mensahe di nos Kreador di nos eksistensia. Ku esaki nos ta bai den un pousa i nos ta bèk ku nos siguiente invitadonan. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Awe ba wak cuanto informacion ba haya caba, wel nos tin mas pa comparti cu bo. Anto awe mi brochi Gregory ta ayi pasobra ta cos bon nos tin pa comparti cu bosonan. Informacion valioso den cada invitado cu mi ta gradici bosonan tambe pa awe ta hunto cu nos y pa tin pasenshi pa wak un tiki mas. Gregory con a bay? Hello, bon dia Xiomara y bon dia na tur bo televidentenan. Aha, naturalmente ta mi ta hopi contento cu nos por ta kinan awe. Anto awe nos ta den eigenlijk den un otro contexto. Pasobra normalmente mi ta kinan pa papia over di Calypso. Pero awe mainta nos ta den e cuadro di Kiwanis Club of San Nicolas. Anto nos tin un evento tremendo cu ta yama Youth Education Summit. Anto mi ta kinan Hunto cu nos president, Miss Giandra de Cuba. Giandra, bon bini Giandra. Danki, Conta danki, mi di Xiomara. actividad akinan. Si, esaki ta bai ta e di cuatro edicion di e Yes Youth Education Summit, un weekend of dos dia caminda cu nos ta bai duna e hobennan entre diestres pa diesnuebe aña diferente workshops riba diferente topico, motivational speech y tambe e aña aki nos a agrega na e concepto cu nos ta Duna e hóbennan un fiesta durante di e promé dia konhuntamente ku e motivational speechnan ku nan ta bai tini. Dus mirando ku ta vakansi nos kier duna e muchanan tambe e feeling ei ku ainda nan ta den vakansi aunke ku ta algo edukashonal pero ku nan tambe por bin i disfrutá di e Youth Education Summit ku edukashon i un tiki fiesta. Ainda por inskribí kende tur por bai? Sigur, e inskripshon ta habrí ainda. Nos tin hóbennan entre diestres pa diesnuebe aña ku por inskribí. Anto e tópikonan ta hopi variá. Nos tin tópikonan, por ehèmpel, siña kon pa traha un e next hit song ku Rigel. Nos ta bai tin tambe Kerrickson ku ta bai duna un motivational speech. Nos tin siña kon pa traha bo mes un video game ku Code Club Aruba. Y asina tambe diferente otro topico, mental health, dus e ta un, si, mental health specificamente pa e hobennan. Dus e ta bay ta un weekend yena cu diferente workshops pa nan. Pero unda nan por inscribi ainda? Riba e Facebook di Kiwanis Club of San Nicolas y riba bo ta bay haya e flyer y riba e flyer tambe tin un link cu nan por sign up pa e evento. Anto Gregory, kinan bo tambe ta un rol importante? Si, den e caso aki mi ta e project leader, anto esaki ta un di nos, manera nos ta yama signature projects di Kiwanis Club of San Nicolas. Un di nos metanan ora nos a nos a cuminsa, cual ta inmiddels cuater aña pasa caba, nos ta e tempo ta bayendo hopi lihe, tawata juist pa nos haci educational projects. Dus ta hopi importante pa bo motiva hoben y expone hoben tambe na diferente perspectiva, pasobra hopi bia nos ta wak cu na Aruba tin hopi talento, anto pero hopi bia ora e hoben no wak of e mucha no wak a misa hende den su ambiente cu tin e mesun abilidadnan of misa e talentonan ey cu ta haciendo diferente cos, hopi bia nan no ta wak e. Dus you need to see it to believe it, anto nos a echt ta kere den esaki, anto Ya, nos a kuminsá ku e proyekto aki ku juist pa trese hopi bia young professionals, hende ku ta gewoon meskos ku nos tur, ku a a a desaroyá un talento òf nan abilidatnan anto nan ta eksitoso. Dus mi ta kòrda e promé aña nos a kuminsá ku Chris Cross, tabata nos keynote speaker ku a toka su gitara i a inspirá e hóbennan di kon el a el a kuminsá anto kon el a desaroyá. Nos tabata tin Miss Aruba, former Miss Aruba Tessely Zimmerman, tambe como keynote speaker, Sarakita. Dus den e caso aki asina nos a purba di motiva nan, no ta solamente e e presentacionnan pero tambe workshops, manera hands on. Manera aña pasa nos tabata tin nos fellow Kay tambe, anto di O'Neill Restaurant, el a siña e muchanan con pa Traha burgers ku bijvoorbeeld ku corn beef. Ku corn beef, si. Anto full gourmet style. Entonces mucha nan a nan a gusta masha hopi mes. Des e aña aki tambe nos tin e mesun concepto pero ku otro speakers. Jandra, ainda bo a bisa ku tin lugá, inskripshon ta fásil pa hasi el, nan por bai inskribí i ku e weekend aki nan nan por disfrutá di ami ta yama un workshop, un enkuentro, haya motivashon, papia riba temanan ku ta hopi importante pa hóbennan, pero tambe pa nan por wak ku den bida Bo por saka di hopi kos, hopi kos ku kisas bo tin, ku bo mes sa ku bo tin talento, bo por saka hopi kos bon di dje. Anto esei ta e idea tambe tras di boso meta. Korektamente. Pa e muchanan tin un oportunidat di tin un plataforma kaminda nan por siña algu nobo, nan por hasi e preguntanan i nan por eksplorá kiko ta e kosnan ei ku nan ta gusta na un den un safe space huntu ku nan peersnan i ku profeshonalnan riba e diferente áreanan. So mi ta invitá nan pa nan Sign up riba e Facebook di Kiwanis Club of San Nicolas. Nos tin lugá ainda, e lo ta dia sinku i seis di aprel. Dia sinku di aprel e ta di seis or di tardi pa nuebe or di anochi i dia seis di aprel nos ta kuminsá for di trempan desde ocho or di mainta te ku dos or di atardi i e lo ta na Principal Theater. Hopi danki na bosonan awe i hopi kontento ku bo ta hasi esaki pa hubentut di tur rònt, ful di Aruba, no di San Nicolas so. Mi ta hopi contento cu boso esaki, ta algo hopi positivo. Danki na boso pa e espacio. Semper boso ta bon bini y caminda cu nos por traha pa nos hobennan, nos ta ey, nos mainta ta eynan pa apoya nan, pasobra mi si ta kere cu nos tin hobennan hopi talentoso den nos comunidad. Ta yuda, nos tin cu yuda nan y guia nan. Aki rato nos ta bek. Grandesa di bo pueblo ta nos gran cordialidad. Historia, Un pais chikito pero cu un historia grandi y nos hendenan sigur ta gran parti di historia aki. Pronto! A traves di Telearuba, bo historia bo tin ku kont'é. Appel, appel, appel cora, esta dushi mes bota. Ok, drie, twee, een, clear! Bo voz ta konta pa nos. Like nos, follow nos i komentá riba nos paginan di social media. Asina bo lo ta parti di un komunidat vibrante. Ok. Ok, nos ta back pa nos continua cu nos programa. Hunto cu mi mi tin Rudy Leisner, cu ta hunto cu nos y tambe mas reconoci cu Patty. Aha, e ta di Ibiza. Pasobra dia seis, cu ta djis aki, diadomingo awo, lo ta un dia grandi, Dia Mundial di Actividadnan Fisico. Y ora bo mira Rudy Leisner y bo tin hendenan di Ibiza, Hm, ta kos tin. Un dia m'a wak e programa mas o menos ariba ariba for di mainta ya kaba ta kuminsá ku diferente aktividatnan i esaki ta bai praktikamente henter dia. Rudy ta konta nos mas. Sí, ta djasabra, djasabra dia seis di aprel ta Dia Mundial di Aktividat Físiko i lo ta bai tin e festival di di Healthy Festival. Aruba Healthy Festival. Y for di sheto di mainta nos ta cuminsa cu e canamento. Tur hende por participa. E no, bo no, bo no mester registra. E no ta costa nada. Ta djis nos ta celebra e Dia Mundial di Actividad Fisico. Esey ta kimen cu nos kier mas hende participa. Y durante fe fe sheto te un or ta bay tin diferente actividadnan. Diferente actividadnan fisico, informacion, etc. Pues tur hende ta welkom pa bin participa. Ki ora e caminata ta cuminsa Shetor? Ki ora bo mester tey nan e ora? Bo mester ta ongeveer seis ora y mei. Seis ora y mei, osea pa bo cuminsa. Pa cuminsa si, pa bo ta pa Shetor nos cuminsa en punto. Y ki ta e ruta pa esey? E ruta ta e walkway. E walkway. E walkway te Ambassador. Te ku Embassy. Te Embassy Suite. Si, esei bai bin bek, pero bo por disidí bo bisa si abo no ke kana e dos i mei bin bek ta sinku kilometer, bo por kana tambe koñament e distansha ku abo kier. Dus bo por bai sinku shen meter, un kilometer, dos kilometer es bin bin bek. Dus ta abo ta disidí. Nos kier pa e pa hendenan bin partisipá. Paso Actividad fisico a wordo demostra cu e ta hopi bon pa salud. Esey nos kier pa hende cumsa move mas. Mi awor cu mi tin e t-shirt ta bisa esaki ta e tema, move y biba feliz. Move y biba feliz, corecto. Apesar nos por bisa e ultimo añanan Hopi di nos hendenan ta cana. Laga nos combersa un rato cu Patty. Patty, di parti Ibiza, claro, Ibiza ta un di e NGOsnan grandi den tur actividadnan, especialmente ora nos ta papia di cosnan fisico. Y ki ta boso rol den esaki? Ja, Ibiza eigenlijk ta gobierno, anto minister mes a pone enfasis riba e dia ey, pasobra ta e dianan eigenlijk seis y shete di april ta nos dianan. Un ta dia di actividad fisico, anto e dia siguiente ta salud. Dus esey ta net e dianan cu cu Ibizanan ta, ja, e ta su su core business. Dus p'esey nos ta participa, anto nos a cuminsa eigenlijk aña pasa pa Gewoon sera cabes anto organisa un festival. El a bai bon anto e aña aki nos a bin bek dus cu mas hopi hende nos kier mas mas participacion anto pa nos pa nos hendenan cuminsa move. Exactamente, ta hopi importante e movimento aki ta, pero hopi hende tambe ta pensa kisas ta solo, merdia solo, no tin solo. Kiko kiko ta e reakshonnan ku boso ta sinti di esaki? P'esei nos ta kuminsá tempran. Anto e e benefisio ta ku hopi hende tòg ta bezig pa kampa, nan tei kaba. Nan ta kampando ainda, sí, bèrdat? Nan por partisipá pasobra nan ta gewoon nan ta lanta, nan ta gewoon hasi un deporte ku nan kier òf ku nan no konosé, anto nan ta gewoon partisipá pa algun tempu, pa un nan ta bai chèk un otro deporte, gewoon nan ta Tin un dia pa moveshon. E unda ta e área ku bo ta usa pa e deportenan, e disiplinanan? Nos ta kuminsá eigenlijk riba e parking lot banda di Costa Linda, anto e parking lot banda di Boardwalk eigenlijk. Dus is anto e beach. Dus esei ta ku nos ta ubika ful eigenlijk pa e aktividat físiko, pa informashon. Nos tambe tin infomarkt i nos tin healthy food and drinks tambe. Importante. Nos por bai bek hopi aña atras kaminda ku bo a kuminsá ku e e hinka den nos e importansia di movishon. Sí, pasobra kada biaha tur aña mi ta kere un luna promé ku e Dia Mundial di Aktividat Físiko nos ta promové pa hendenan keda move, keda aktivo. Pasobra mas aktivo bo ta, mas benefisio bo lo haya. Bo lo cosechá pa pa mañan. Claro. Bo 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 biba un poco mas largo, pero calidad di bida. Entonces cu nos ta repara cu hopi hende ora nan yega 60 aña nan no ke haci nada mucho cos mas. Y eigenlijk e movimento ta resto di bo bida. Exacto. For di for di chikito te na grandi. Bo sa bo por notele den paisnan grandi, nos tuma un Venezuela of un Colombia, no bay mucho leu. Caminda e bida ta practicamente nada ta cerca. Tur cos bo tin cu cana pa bo yega. Anto bo ta mira e postura di e hendenan con nan ta ora cu nan bira mas grandi compara cu nos cu practicamente tur cos ta hopi cerca, pero nos ta prefera di parkera e auto den porta pa no cana. E corecto. Y esey es aki bo ta mir'e. Sí, di con yeme den e foro nacional nos a bisa e adulto mayor nan ta pone e bordnan pa adulto mayor, vooral pa adulto mayornan cu enkele mester move mas, nan ta pone tur e bordje como dos, tres meter for di lugar. Pone un poco mas leu no? Pa e hendenan, pone pa hendenan si cu tin e rolstoel, ki cosnan esey si, e handicapnan esey si, mester mas cerca. Pero pa pa hende grandi 60 plus, pakiko bo ta pone tan serka? Mi sa ku mi lo bai hopi kritika riba esaki. Bon, ya, ta, ta Pero ku lo mi, pero mas bo move, mihor kalidat di bida bo tin pa mañan. Exactamente. Es, esei a a wòrdu komprobá. Ami mes tin ta bai hasi 78 aña i ku yam'el aktividat físiko ta hopi importante den bo bida. Hopi bon. Hopi hopi nice pa combersa un rato cu bosonan y hopi exito cu e actividad aki. Spera cu Aruba sali den grandi y participa den esaki. Movecion semper ta, ami ta gusta movecion ta pa bida. Exactamente. Correcto. Hopi hopi danki. Bo ta keda cordialmente invita for y Shatori Mainta djasabra awo net pega cu e en e parking lot caminda tin e con nan pa zoya. E muchanan hunga, e parke chikitu ku tin traha einan banda di Costa Linda. Einan tur kos ta konsentrá, bo ta keda kordialmente invitá. Danki, no? Danki, danki. Nos ta bai den pausa pa nos siguiente invitado ta na kaminda djis tras di nos. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Pasado bo tin ku konosé pa bo por para den presente i tin un bista pa futuro. Bo historia bo tin cu conté pronto a traves di Telaruba. I na e momentonan aki nos ta kla, nos ta kuminsá ku hopi hopi informashon dunando danki. Mi ke kuminsá duna danki na tur invitadonan awe. Awe nos ta ta Ivan kombersando ku hopi invitado di hopi informashon, pero un di e invitadonan ku a keda te na final ku nos, kual ta Fada Rulian, ta hopi importante nan ta bai tini un tremendo seminario pa de luna di mei, korekto? I awe Rulian a bini pa nos kombersá esaki. E ta bai bin mas biaha, pero e ta interesante paso Esaki ta algo grandi pa boso na Rulian. Feliz mainta. Bon dia, hopi contento cu nos por tey un biaha mas. Sigur, algo sumamente grandi pa fada, prome biaha tambe di parti di fada cu nos ta bay tin un conferencia asina grandi, eigenlijk asina importante pa comunidad den luna di mei. Kico tur esaki ta encera, Rulian? Nos ta bay tin nos prome conferencia di salud mental. Nos a scoge eigenlijk luna di mei, pasobra mei ta e luna di prevencion di salud mental, unda cu pa fada e ta eigenlijk e, no a bisa e cookie di fada, e parti salud mental di prevencion. Nos ta bay tin un conferencia dia shete di mei, den e caso aki riba un djamars, di seis pa nuebe e conferencia ta bay ta, unda cu nos ta bay tin speakersnan di Aruba y nos tin un speaker invitado no mucho leu di nos, di Boneiru mes, Bo ta bai bin eigenlijk pa brinda informacion riba diferente topico, un tiki diferente. Pasobra ta importante pa focus na kico ta causa hopi biaha e desbalance. Pasobra einan ta unda nos mester enfoca hopi. Algun di e temanan pa e anochi aki ta bai ta stress. Pasobra ta algo cu hopi hende, tur hende eigenlijk ta pasa aden. Stress ta un di e topiconan. Trauma, tur tipo di trauma por pensa kinan. Problemanan familiar den e caso aki, relacion, social media tambe ta bay ta un di nan, problemanan financiero, tambe ansiedad. Nos esaki ta e topiconan cu nos ta enfoca riba dje. Pa Aruba nos tin Dorelis Werleman, un psicoloog cu ta bay enfoca riba algun di e topiconan y sumamente contento cu nos por tin Mauricio Marcelino na Aruba. Marcelino no ta desconoci, vooral pa esnan den e field eigenlijk di salud mental. E ta un persona Dorelis tambe cu nan tin hopi experticio riba e topico. Marcelino den e caso aki tin cosnan personal propio cu e ta bay conta tambe con el a deal cu esaki. Y Marcelino eigenlijk ta e persona cu a funda Mental Health Caribbean na Boneiru. Ya cu ta na mei, mi ta sigur cu nos ta bay bin mas biaha riba esaki. Na unda e actividad aki ta bay tuma lugar? E ta bay ta na Cas di Cultura. Di e caso aki nos sa cu no ta carga hopi hende. Dus nos tin algun carchi ainda, e ta 35 florin solamente pa e carchi. Por haya esaki cerca nos mes na fada, na nos oficina, por haya na Cas di Cultura tambe. Por haya hasta, si bo conoce esnan di piso tres, nan ta un di e motornan hunto cu nos pa esaki. Y sin laga for eigenlijk e motor grandi cu ta Aruba Bank. Ku a gara e proyekto aki man habrí sigur sigur pa sostené nos. Nos ta bai tin diferente boothnan tambe di diferente instansia, fundashonnan ku tambe ta bai duna informashon na e públiko. Sigur sigur. Hopi danki Rulian, bo ta bai bin mas bia pasobra nos kier bai un tiki mas tambe riba tur e oradornan invitá Ivan kesaki ta un tremendo idea vooral e parti salud mental ku hopi bes ta kinan tur problema ta kuminsá ta start ku hopi adikshonnan. I esaki ta un, ami ta yam'el e prome biaha mi ta wak ku nan ta reuni asina hopi eksperto pa papia den e kongreso akinan. Danki Rulian. Ivan, danki na bo. Tur kos bon, pasa un dushi dia i nos ta topa den nos selebrashon. Djabièrna. Bai bai.